Guðmundur Gunnarsson. Já, ráðsfélagar og þeir sem til okkur heyra. Í sjálfu sér hef ég ekkert á móti því að sveitarfélög þrífist sem best og það eru við þekkjum það mjög vel að þegar talað að sameina sveitarfélög eða grípa til einhver aðgerða til þess að þau geti sinnt þessum verkefnum sem að íbúar viðkomandi sveitarfélags vilja að séu í nálega við þá hefur það oft komið upp sú staða að það ekki hægt að veita þá þjónustu nema þá með mjög miklum tilkostnaði og þá hafa sveitarfélögin sem sagt gripið til ýmiss konar ráða til þess að reyna að bæta úr. Það það sem ég var að benda á. Sveitarfélögin náttúrulega Hornsteinn lýðræðis og það óskir allra sem að búa á einhverjum ákveðnum stað að fá að búa þar áfram en ég get ekki séð öðrum annað heldur en þessi málsgrein sem miðmálsgrein hún muni leiða til þess að ríkisvaldið og þá ætla ég bara svona að nota einfalt orðalag muni beita sveitarfélögin enn meira ofbeldi í sameiningum. Það að segja að ef þessi málsgrein færir fram þarna eins og hún að þá kallar það óhjákvæmilega á það að ríkisvaldið muni ganga enn lengra og enn harkalegra fram í því að sameina sveitarfélög. Ég þarf ekki að rifja upp ræður og ummæli í þá veruna og óskir og svo aftur viðbrögð íbúa viðkomandi sveitarfélags. Það enginn sem mótmælir því að það eigi sem sagt ef að löggjafinn eða Alþingi ákveður það að flytja verkefni til sveitarfélaga frá ríki að því eigi að fylgja tekjur. Það enginn sem að mótmæla því og það enginn sem að mótmæla því að íbúar í 100 manna sveitarfélagi eða 50 manna sveitarfélagi eigi að hafa einhver ákveðin réttindi. En við verðum að horfast í augu við þá staðreynd eins og Þorkell Hallmís að benda á og Pavel gerði líka að við erum 300.000 manns sem búum á stóru landi og ef við ætlum að fara að bera okkur sama við eins og sænskt samfélag sem bara allt öðruvísi samfélag hvað þetta varðar að þá ansi hætt við því að það geti ekki þá leitt til annars heldur en það þurfi þá að hækka skatta og skera eitthvað þá annað niður. Þetta eru bara harðar staðreyndir sem að blasa við og ég ætla bara að ítreka það enn einu sinni. Ég ekki að segja það að ég vilji ekki að það séu leikskólar og aðstoð við öryrkja og elliheimili í hverju einasta sveitarfélagi á Íslandi.